iti tunggal pitik ki puso, ada guru-uray nga istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong nga inkamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Mami, awan ni Monroy iti silid na. Anya, napananan nga kat masapa tayo arumwar ita. Diyak mo, Mami. Saan ka no nakita ni Nana Labang? Anya, napnapanan na nga rudan. Sapulan nyo, adala siguro iti aglawlaw ti mansyon. Ija hardin, kitaan nyo ijay. Apoy asyak ti baunan nyo. Ni Nana Labang Wano saan? Ni Mang Rocco. Awan ni Rocco. Remwar. Adda kano parikot iti negosyo na. Tulungan da karod amang sapol ka ni Monroy, Mami. Ay nawaw, napanan na nga rudan. Adda iti siren. Agsangsangit tatang. Yak makasaritaan na imbag ni Monroy. Kasta unay nagsangit na. Ay nawaw, pinalutpot mo kumaa. Ay kasarita man. Baybayan nyo pa'y laang tatang. Ha? Tapno mairwar na ti marikrik nana. Bayan tayo nga agsangit. Apay kano aya. Anyat inaramid dari lakin kwa na ay nawaw. Di na imbaga. Basta agsangsangit asim mangpet itay tatang. Ay nawaw, makapadanag matanak ka. Nakapambalay ni Monroy. Madlaw ang naglibas ijay mansyon. Anya? Tatang, panag ko na. Adadakas ang mapaspasama kini Monroy. Iso nga agrobuatak. Ha? Ipapanam? Ipaknik pa ilaang ni Monroy, tatang. Anya? Sige. Aramidem ti amom apagsayaatan nyo kini Monroy anak ka. Ay nawaw. Ngamno kayat nyo. Sumurot kayo. Agawid tayo ija probinsya. Ay isaanin. Agbati akaon. Tawan agbantay dito balay ay nawaw. O sige, makaamo kayo, tatang. Basta agbiyahe kami kini Monroy. O anya, nakita yon ni Monroy. Ay, saan, madam? Iti hardin. Awan ijay, madam. Ponyeta, napnapanan na nga rudan ngay. Ay, kwa, madam. Ay na, nagrigatan ay ati kastaw. Ibagaksan ti agpaisaw. Sa anak na iruam nga agul-ulbaw. Anong kapilitan mo't nga main? Anya pa'y latyar aramidam. Tumulong ka nga agsapol, labang. Ay na, madam, sinursur tayong tintero aman siya. Ngam awan mag. Ay no, palubusan dak arumwar ata makipagsapulak mat itirwar, madam. Ha? O saanan? Agbatikan diti mansyon. Tada kami kanya Angeli, Kirumwar. Palyag. Apay ka di, sir. Tulungan. Kaya ko hirumar. Sige, mabait lang tatulungan ka at umakdar Yakar ka dito wheelchair mo. Sige, sir. Agpainit ta, nukas ta, tikayat mo. Sir, talaga ngayon inutan ti panagimbag mo. Maragsakan na para itiday ta. Marak. Palyag. Utag. Okay, amin. Kaya. Ay na, di mo panunutan day ta. Tinapatag, naimbag kanton. Sir? No naan-anay ton ti panagimbag mo, anyangay ti planom. Agsubli ka kadipay, ijay mansyon. Saan? Kaya
kag subli sa payag. Yak ano, kag subli sa mansyon. Awaran tayo Ben, ayop na! Sir, Ayop na! Payag. amok ti Marikrit. Amok adakkel ti guram ken ni Roko. Gapo ta amok nga dadaka sa panggap ni Roko kan ka, sir. Ginandat na kaapatayan. Saan ka di? Payag. Uwan, sir. Tanangag ko mismo ti saritaan da idikan ni Baliko. Binilin na ni Baliko amang patay kumakan ka. Saan ka di? Uy, payag. Pagkita. Apay akayat na ka nga ipapatay ni Roko. Itian niya ka po, sir. Adda ka di basol mo kan kuana. Nagtumo ka. Agsangit ka manen, sir. Adda ka di basol mo kan ni Roko. Taapay akayat na ka nga ipapatay. Anya ti basol mo kang kuana, sir. Wag. Imasul ko kiruko. Ngamdakal. Nagbasurak. Iyos. Dakkel tinagbasulam iti Diyos ko na. Dagisakataw. Susamin. Anyat kayat mo kasurin. Basta dagisakataw. Dagisakataw. Yung pangako mo, Roko. Huwag mong kalimutan. Wen Cleopatra, basta dagdara masikada kinukukuha di plantasyon. Tapos ikalaan ti mabalod. Oo. Basta huwag mo akong pababayaan. Wen, suportaran na. Itod ko ti masapol mo di ti pagbalutan. Basta, tong palam mati ka rin. Oo na, Roko. Napasubo ako. Kung alaala, di ka nagsangit. Di ka madanagan tasan ka baybayan. Aramidag ti amin nakabalak tapno matulungan ka arumuar di ti pagbalutan. Ikarit daytakan ka. Duha kayo, iti katalan. Naiturugan ni mo na rin dito ipas. Nalaos di pa nagsangsangit na itay. Kung nagtupay kat, gusto ti atap ko. Nga dadakis ang mapaspasamak ijay mansyon. Tinumber ni mong rito mawawag. Kuna ni mong rin nga adda iti inana ti cellphone na. Sumbatak mata. Makamuditan na. Hello? Hello, si katinobya ni Monray. Saan ka di?
Uwan, madam. Amok akaduwag ni Monre. Ang aasim tapagawid mo dito mansyon. Kuha, di na kaya ti agawid, madam. Please, di nagpagpungtutan. Saan ka akayang para kuha na? Prangka ang nagsasaw. Iparupakan ka asaan ka akayang? Taday tabiang paiso. Madam, No di mo kayap di madaksan. Pagawid mo ni Monre dito'y mansyon. Panlaagan ka si kaababay. Amo at ikinabak ng lang ni Monre di al-almanam. Iswa pang naasim. Di mo gandawayan ni Monre. Bye! talaga gayam asabali ti ugali day chay ang Madam Ariel. Nagsakit ti pa nagsasaw. Amok nga tapakay na kami di pa naglibas ni Monray. Bakit labang? Ha? Oo. Di ka makatagari? Pudno ti imbaga kanya. Ay, At dalasan ka makasweldo ita. Kasi ka tinang tulong ka ni Monray tapno makapanaw dito yung mansyon. ay saan mo't asarugaw? Di ka naglibak. Inaramid mo ide. Isama sigurado kasi ka manan tinang tulong kan kuha na tapno makalipas. Saan mo't Di ka sarugaw? nagsaupay ulbot. Ay, Agrason ka pailaan. ay sarugaw. Ala, agtrabaho ka. Ay no. Umano ka na iti sangwanak. Tama ano niya pa iti maramid ko kang kabakbakitan. Ay, uwan sarugaw! Kat sa dino nga rodan itati ayanda mo kan anaya malyaong. At dadaitan iji probinsya may ay nawaw. Awan nga tatinang surot kadakwada ichay. Nawan mo siguro. Ta okay dalaang mo't ijay ay nawaw. Iso na lang sumanangit ka na ti awir ka. Oh, malyong. Kaya't ko makasarita ni mo na rin. Oray siyak panyang. Saan pala makasarita iti husto ni Monre ay nawaw. Ta saan pala makasauan na imbag. Gapo iti panagsangsangit na. Kaasim at awawir mo. Uwan nga raw ay nawaw. Ad-adan samat a delikado ti biyag na itan pa niya. Ay, ni Madam Ariela. Kabarbaro man niya umawag dahil ti abakay. Hello, ay nawaw. Hello, Malyong. Nasaya at saan ka pa'y kaya managsukat itin numero ti cellphone mo? Apay, anyat masapol mo, Ariela. Nagbastos ka nagsasaw. Kunang matansig siguro ka nagsasaw. Sorry Ariela, ngamsaan kamat ngaminan nga amaw. Ang sige, tapno di mo matkon ko na. Sige anyat masapol mo, Madam Ariela. Magaam ti anak. Ibagam taadaywan nan ni Monre. Saan ko kaya ti anak ko para kan ni Monre? Ha? Ay nawaw. Sino ka kumangag pilpili iti asawan ni Monre, Madam? Bastos ka talaga. Ha? Ay nawaw. No saan ka nga awagan iti Madam? Bastos ko nam kanya. Itatay nawagan ka iti Madam, bastos ko nam matlata kanya. Anya ka di talaga ti kayat mo aya ay nawaw. Basta pagawid mo ni Monre. Di yun orayan asya, di makapungto. Ha? Mga nuan niya pa, iti maaramid ko ka na kayo. Rupat kwarta kayo. Amo, kakwarta lang, ti kamkamatan yung kan ni Monre. Saan apod no dayta? Saan ada kami? Ti rupat kwarta ay nawaw. Di kan ang saupay. Basta ni Monre, di kasapulak. Kasapulam ta kasapulam ti sanikwana, Madam ay nawaw. Nawaw? Inidop na. Napaiswan ti Loka. Agpaisumay. Dakamay ti pagbalin ng narupat kwarta. Kat agdadatamat nga isuda. Balye na lang arutan.
Burangin pay ay nauhaw. Puisit ata nagaday di amon re. Ay na, nagmayat kat kuman atong patong taon na da ita dito'y sangwana. Ay, Madam Angelay, mabalintag dama. Saan? May saka mo't ang makapasuron. Man nakibiyang ka, babaunan. Saan mo't siguro adakas ti agdamag, Ma'am Angelay? Dakas no si ka. Kanawan oras ko amang sungbat iti anyaman adamagam. Bisit ka. Ultimo agdamag, maiparitan. Ay, una yun aya. Damagak lako ma, no nangikan day ti silpon ka. Kaya't ko nga awagan da panyang kinmalyaw ngam awan mutten tay silpon ka. Ay, kasano ngayon day taw, no kunak nga aglibasak, jakmet maaramay. Tadadamot lata nakabantay kanya. Ay, una yan! Ariela, adda parikon. Ha? Anya dayta? Pakawanan na ko ma. No inlimad ko dayto kan ka. Anya dayta? Adda ka di manen inaramid mo abasol kanya. Gulguliban nak ka di manen? Saan? Dayto kat may papaniti illegal na negosyo. Anya ang negosyo? Naray ti plantasyon ko di San Verde. Ha? Plantasyon mo iti? Marijuana, Ariela. Anya? Pakawanan na ko ma. Ngam inlimad ko ti kaadda tinalawa plantasyon ko iti marijuana. Kat? Natiliw ti dua katalag ko. Iso a delikado ak. Ha? Oras nga agpudno da kaya adwa. Sakti may pasupo. Anya? Kat? Kasano ka nga rodan? Nabilin ko mitkit di idan. Asuportarak idan. Kastamutan ti pamilya ti may sapay ak katalag ko. Ngam, mapagtalkan nga tadagijay at tao, Roko. Wan, basta tong palag ti karit kadakwata. Ang madanagan aklatariela. Saan ko atengel tirik na kan panunot na gadya at tao? Makitam ti kasta nga aramid mo, Roko. Adon ti ilimlimod mo kanyak. Ariela, please. Di nakumansideran pa'y. Pakawanan na kumano na aramid kuman ti agilimad kan ka. Sorry. Sige. Ay-ayatan ka. Iso ang mapakawan ka, Roko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Monray, please. Gusto ko man. Di ka matlagsar-sar din ng nagsangsangit. Anaya, Inarakot nag. Anaya, jak kaya ta mapukaw kay tibiyag ko. Uray mapukaw amin ang ngadda kanyak. Basta sana si ka. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka, Monray. Di ka madanagan. Tadaag lang dito eh. Saan ka ang panawan? Please. Agkari ka kuma. At di nakto panawan. Anaya. Please. Promise, Monray. Si kalangan ti amok akatulungak itibiyag. Ti kakampik. Kanti mangipatpatag kanya. Ngamin. Ngamin. Ngamin, anya. Saka mo. Nagpaiso timbaga ni mama kanya. Asaan nakmet gayam nga. Nga anak. Imbaga na ti kastakan ka, Monray. Wananaya. Natay ka no ti pudpudno nga inak. Pudnon sa amat
Dayjay nga imbaga na. Isunsamit ana ulpit da kanyak. Tasandak aga pamilya, anaya. Monre, Nagsakit, tinamuak. Nagsakit. Kakaasi akmat. Monre, please. Di mo kumaayayan ti bagim. Adda kami dito'y amang ipatpatagkan ka. Kadwag datatang ka na pa niya. Nuawan ka. Diyan mo. No kabalak pa iti agbyag. Ano saanin. Iswa, please. Di na ko mapampanawan. Anaya. Agpapakaasi ak. Saan met ka talaga? Apay ko maapanawan ka. Isungarod nga ni sakripisyo ti trabaho. Tapno maipakni ka. Tapno agkadwata mo na rin. Ngamin, ay ayatan ka. Kat nakasagana amang ilaban kan ka. Agyaman ak. Anaya. Agyaman ak. Di ka madanagan, Ariela. Makitinulong nga kamang sapol iti Dayjay Amonre. Wen man nga rod, tapara matla kada tayo na ito'y, Rocco. Wen, no kunak tumot namin kan ka adispat sa entan Dayjay Amonre, tapno malpasan ti amin. Rocco, narigat ti pampanunutem. Nangro na ita, tanaglibasan api manaw. Nawaya ko mga amin ti panangaramid ta iti amin akayat ta. Idadapay dito'y mansyon Dayjay Amonre. Yung nagkadkad kamot ngami. Delikado, Rocco. Nangro nakat nakabantay dayjay nga atorni kan ni Monrey. Sigurado adata ti pagatapan da, no adda kas ama pasamak kan ni Monrey. Ngam, panagkunak. Marighatan tan amang pasublikan ni Monrey dito'y mansyon. Ngamin, sigurado abantay sarado itan. Takaduwanan tinobya na. Inlamang nalakit din ni Monrey. Nalakalang day Ariela. Ada na panunod ko awags. Ha? Para makita na pagpatinggaan ti kinatangkan ti nobya na. Anya ti kayat mo asawan, Rocco? Imalyong ti solusyon iti dayta. Ha? Kasano animalyong, Rocco? Malyong. Panyang, ay nawa, isumra ka. Ay, agyaman nak. Ay, Malyong, saan ka makaturturog? Kaya't ko ang makita da Monrey kan anaya. Ay nawaw. Pangaasim, kuyogan na kuma. Mapantay iti ayanda. Ay nawaw. Sigurado ka, Panyang. Ay, adayo ti probinsya may. Sana balen, tinapatag, makadanon ta si kakaradkan ijay. Kat makita ta dagiti dua. Panyang? Sana ka makaturturog amang pampanunot kadakwada. Kaya't ko ida ang makita. Ay nawaw. Pangaasim ko Malyong. Agawid tayo jay probinsyayo. Ay, sapay medyo naut-ut pa'y tisakak, Panyang. Ay nawaw. Anay. Mala, kitain tao, Panyang. Ngam saan kaw, ama ipasiguradaw. Ay nawaw, dituyan ti pagurayak iti paglugana kataksay. Danuna kun ni Panyang iti tagus na. Tapatgak man laing tikid daw na, ay nawaw. Agawid kami iti probinsya, ay nawaw. Apay nga tangagpay so dadya Panyang aya. No agas asta kasla iso ti aya ni Monrey.
Nagsardang titaksay nga oray saan ko pinara ay nawaw. Bossing! Taksi! Ha? Ay, wan! Ay nawaw, ay mayat oray jak pinara, nagsardang amis mo niti sang wana kay nawaw. Sige, mapantang arudan ating driver. Ijay manikin straight, ading. Areglado, bossing! Surpresain lang ni Panyang ay nawaw. Diyan mo na nga may kadyak kaya di agawin iti probinsya. Ha? Na, apay kasla sa balit ti amo dito nagtitaksay. Payod nga tato'y driver ti masay-sayop ka. Ay nawaw. Apay ngay. Makaturturo ka matay na ay nawaw. Agtukli pa ka. Mapanadalagan tinuro ka. Ay nawaw. Papanan nyo manan, mami. Napatagabanag ti pagnami kan ni Rocco. Papanan nyo nga, Rod. Nadukutan dayjay amalyong. Ha? Mapanmikitaan iti nangipak niyan dakan ko na. Anya? Mami, agbaligi kayo nga ta iti tawagas yun ni Mang Rocco? Agsublinto nga ta ni Monray dito'y mansyon? Imposible ang makipinatangkan pa'y na dayjay a babae, Angeli. Amanan a mismo ti dihado iti daytoy. Makipinatangkan pa'y laeng. Ha! Imposible dayta! Ne. Sa tinutayan ka. Ne. Anya silid to'y ayan ka ay nawaw. Bayan nakarakada ni daw. Kumusta ka, Yung? Ay nawaw. Rukaw. Anya tigit asawan day tawi. Malyong. Ayop kayo adwa. Anya tigit asawan day tawi. Anya ako na. Apay nga dag di tawi. Anya lugar day tawi ay nawaw. Kasta ti rumbangkan ka, Malyong. Kaya't iyo asawan. Kadwayo di driver ti taksi. Wan, Malyong. Nakaturog ka iti uneg ti taksi. Kat indiretso na ka ditoy. Apay, anya ti plano yaw. Apay ngayon narami dyan ti kastoy kanya kay nawaw. Nagsukir-sukir ta anak mo. Matay kayo adwa, Palyon. Anya? Ay nawaw, isaan dakpay kaya ti matay. No nasukir kayo, talaga ang maidaras ti ipapatayo, Malyong. Ay nawaw, Madam Mariela, Sir Rukaw, Sir, saan place? Saan da kami patayan? Place ay nawaw. Kasta, agpakaasi ka, Malyong. Maring namasan kami kan ka. When Sir Rukaw, Sir, Madam Mariela, agparinto mga agpakaasi ka na kayaw. Sir Rukaw, Madam Mariela ay nawaw. O karkarandak, tapno makaparinto mga kinisangwanan niyaw, Madam. Sir Rukaw ay nawaw. O karkarandak, tapno nawayag ngagparinto. Saanan amasapol ngagparinto ka. Basta tong palam amin nga ibagamikan ka, awan tidak kasama pasamakan ka. Ay, naawatam. Wen, Madam Mariela. Papay nga taadi na
sungsungpatan ti awag ko ay day jay amalyong. Ay, para dito yan ading. Adto yan ti bayad ko. Kukuha mo ti suklay. Ay, danunak man laangan di tabalayda. Masapol nga. Nakatrangkamot tiri daw da. No kasta, rimwar ni Malyong. Napanan na nga tangay. Ay, intex kumatkan ko na itay nga umayak dito'y balayda. Ay, tinasayaat. Awagak manan. Hello, Tatang. Hello, Anaya, anak ko. Ay, nawaw. Anak ko. Ha? Anak ko, ay, nawaw. Tatang, apa yan? Anyat mapaspasamak kada kayo. Patayin dag siya na ng ay, nawaw. Anya ka din day tanga ibagbagayo. Sa dinot yayan nyo. Ay, nawaw. Anak ko. Pangasim. Hindi mo ibagbaga iti uri asino di patagadugot ko. Sigurado may isang pagtayo amin ay nawaw. Anyat kaya Diyos awon, Tatang. Pinadugot ng tamada Mariela Henruko ay nawaw. Anya? Nawaw, anak ko. Diyak pa'y kaya't di matay. Iso ang pangasim. Tulungan na. Pagawin mo, di mo rin. Tamang ano pati isogat may ramat na may isang panganak ko ay nawaw. Anya? Diyos ko, Tatang. Masapon nga agpatulong tayo ito. Sana babalik anak ko ay nawaw. Patayan na sa rukaw. Diyan pa'y kaya't di matay anak ko. Kansan lang ano asyang di patayin na. Pati ni Monre, patayin na. Kusan niyang supi ni mansyon. Anya? Diyos ko. Isukat magpagkasya, Anaya, anak tuwaya. Palubusa mo niya gawin ni Monre. Kitlaningin kang ibaga. Nasa isayaan no sinaamon. Tatlo awan ni may sakmak ka na kayo. Anya? Tatang. Gamsa kabilitan no di mo masinaan ni Monre. Ay, nawa. Okay lang, magsine. Oray matay ako na nangko. Basta saan kayo amanan o kinimunre nangko. Okay lang, oray matay ako na inawa. Saan, Tatang? Diyak ipalubos ang may sagmak kayo. Patpatgan kayo, unay. Diyak kaya mapukaw kayo itibiyag ko, Tatang. Patpatgan kayo, unay. Anaya? Ha? Agsangsangit ka? Apay? Monre. Apay, Nanaya. Apay ngagsangsangit ka ngay marakop kanyak. Anit na pasama? Monre. Pakawanin na ko, man. Pakawanin na. Ha? Di ka maawatan. Please. Saan ka kung nagsangit? Diyak kaya't ang makita ti kasta lang am. Diyak kaya't nagsangit ka. Ladingitan mo na rin. Nganas ka nga aram idag na ito eh. Ang sublikan ijay mansyon. At umanawak matan. Ha? Kunam! Kay kaya't na! Kunam! Ay-ayatan na! Mga maapay nga panawan na! Iti amin na ang puso kan kararuwag.
Inayat ka, Monre. Ipagbatagaw na Amay nga ro na panahon na! para iti pagimbagamday tayo nga arabitek, Monre. Diyak kayat ama isang magkat. Iso awas-wasan tanti amin ka na to. Naulpit ka, anaya! Awan asim ka niya! Di na karanguban! Ulpot ka niya, ayam! Linuko na ka! Ulpot ka! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagsarita kami ka ni Mami, Angeline. Nagasagana ka makitinulong kada kayo. Uray maibos ti kwarta. Basta para kada kayo kan ni Mami. Tumulong ka. Ngam agsapol kanto iti sukat na, wenno saan, agibuy-buy ka. Oh, si Kakit Dimat, Angeli. Talaga nagdakas ti pagkit kita am kanya. Kat talagamat namin akas na ti ugalim, Mang Rocco. Angeli. Amuklatan! Agsingir kanto iti udi na. Ngam no awan ti maliksab mo akwarta, pagan anom kumamo ti mang tulong kada kami ka ni Mami ngay. Makamo ka nun niya ti panunutom may papankanyak, Angeli. Basta makitinulungak, kat no damasapul mo, Angel. Di kagbain na mangibagakan na. Paramidak ti amin na kabaal, tap na makapagkalaysa kayo kanimon na. Kumusta kan, Lakay Malyo? Mabisin kan? Ay, nawaw. Itay pa yung uray, ti kanak. Gamapay nga itakalain ngay maya. Ay, nawaw. Pasensya kan, Malyong. Tabi si to'y boss mo. Kanaw nga ukarkaran dak di daw eh. Ay, nawaw. Kaya't kunti agawit ruko. Wan, di ka matanagan, Lakay Malyong. Makaawit ka mata talaga. No, at danto ni J. Mansion ni Monre. Ruko eh. Lumawan pa'y matlaan. Saan pa nagawit ni Monre? Ayan nan nga. Kunak man ni manugutan ti anak mo, apagawidan nan ni Monre. Di ka matanagan, Ruko. Ay, nawaw. Mapatganti kaya't iyo. Di kay matanagan. Agsinadang iti anak ko ay nawaw. Kaano? Basta urayin nyo Ay nawaw. Saan mo't basta makapagsinadag iti doa? Siyempre, agsinangit dapay mo't ay nawaw. Ama man ni Monray tagtawid, iti kinabak ng day di Luisito niya. Iso nga idaldal mo kan kuha na ti anak mo. Ay nawaw. Uray idijak pa'y naamuan dayta. Talaga napatagan ni Monre kanya kay nawaw. Uray pa'y ngatan isaw ti kakukurapayan dito rabaw ti daga. Ipatikulat ka. Patpatgag ni Monre nga aw-awer ko, Roko. Ay nawaw. Nagsakit ka naramihan niya. Managing bubukod kayo. Sumardeng ka, Malyong. Ay, nawaw. At iti ka na. Makamo ka namang ipamuspusan. No kasano, ang makapangan ka. Ay, lukaw! Mabitlay! Ay, nawaw. Ay, nawaw. Pinanawan na ko na'y nawaw. Madama pa'y lati pa nagsangit ka. Pinanawan na ko na'y nawaw. Awan, bain na talaga dagita tataw. Rupat kwartada. Ay nawaw. Sir Luis itaw. Ay nawaw.
Pagkawanin na. No jak matungpal ti kariken ka iti. Ay nawaw. Promise. Subyekto ni Monray. Tais palag iti sidong dagiday at tao. Kasapulan lang aramitig ti kastoy ita. Masapol nga isakripiso da pa'y laing ti ayan-ayak da iti anak ko. Tanyag pa'y kayat ti matay ay nawaw. Kayat ko pa'y talbiyag. Iso ang maawatan na kumasir Luis itaw ay nawaw. Diyos ko ay nawaw. Tulungan na kuma ay nawaw. Monray! Monray! Awan mat ito'y silid a pagturturugan na. Monray! Napananangatan. At surat ang nakaparabaw itipungan na. Anay. At da ang masakita anak. Lusi ka timang panaw kanya. Iso ana sa isayaan. No siya pun ti pumanaw. Narigrigat tirig na ti maibati. Gam ti mangibati. Iso a goodbye. Agyaman aklaan nga iti panangisak sakit mo kanyak. Anaya. Ngam di ka matanagan. Saan ana sakit tinagam ko ken ka. Gapot ay nayat kan iti kastaunay. Day talang ti maibagag. Ay ayatan ka unay-unay. Anaya. Monray. Pakawanan na ko, Monray. Diyos ko. Tarabayam ko man ni Monray iti sa tinuman apapananda. Ilisim iti mabalin na pakaisagmakan na. Oh, talaga atsak makontak ni Malyong Oh, likliklikan nak ka din. Maumuma ka din gapo iti panang dagdagulit ko kan kuana maipapan kan ni Monray. Ay, nilaangan anaya ti awagak tap. Ni Sir Samuel. Uwan sir, mabitlaang, umayan. Ay, madamdaman ton nga awagak ni anaya. Asikaswak pa iti pasyentek. Ni Angel ito umaw-awak. Hello, Angel. Mang Rocco, si Mang Koda ni Monray dito'y mansyon. Talaga? Sige, ibagam ko ni ma'am. Kat yun paluspusan pa yung makapanaw na itatao dita mansyon. Wan, amo mitar aramidan mi. Saan na kami adiktaran? Angel. Imawag takas na tibiri ni Mami. Ipakamukanugan ka si Mang Koda ni Monray. Di ka kanon ti makamo ka ni Tata Malyo. Wen, napagsaritaan min ka ni mami ti may papan ka ni Malyo. Saan ko nawaya-wayaan? Tano aramidak da ita? Datayo ti mairubo. Amay na iraman tak na Nakayo na ang agi mairubo. Saan na siya? Kang runaan kan ka. Kasi kati utak amin da ito'y. Angeli, saan kumamot akasta? Awan kumamot ti pindabason. Kasi kamot lang ti kang runaan na mairano diti da ito'y. Saan ka di? Para kan ka na ito nga aramidan mi ni mami. Ha? Bye! Hello? Hello? Pinutan ng disaritaan. Nasaya at matanagawi doon day jay. Amon re. Monray, kapay ang nagsubli kapay la dito'y baraho kay Saus. Awanan ti kakampik iti biyag. Awanan ti mangay ayat kanya nanalabli.
Awan tiyam mo kapag kamanga. Damalong kan anayang ay. Naulpit ni Anaya. Isu mabayin akong nagpakita kan kuana. Pinasakitan na klaang. Linuko na. Sininaan ako ni Anaya. Naana. Anya, nay, apay, nagapakayaw. Diyak amuha kan kuana. Awan mati amu ka nagbasulak. Ngam no apay akas jay naramid na kanyak. Nagsakit. Na nalabli. Saan abali mon, Ray? At daak dito'y amang ipatpatagkan ka. Ha? Angelay. Ala, panawan da kamin ka ni Monray dito'y nanalabang. Ing kaaramida ng dagiti trabaho. Ay, wag, ma'am. Ala, husto Monray. Di ka nagsamit pa. Kung nagtumot ngamin kan kaama na nga lilaw dahi ang girlfriend mo. Oh, makita? Di pinasakitan na kalaan. Manang Angeli. Di na kun awagan iti manang kunakmat. Angeli kunam kumalatan kanya. Okay? Ha? No siyak ti agbalin a partner mo iti biyag, di kanto paldaangan a pulos. Di kanto pagsangitan akas iti inaramid tinobyam kan ka. Oh, makita? Awan matlaang ti sabali a pagkamangam no saan ada kami? Iso adi kan pumanawan? Saan da ka mo tabaybayan kat? Nasingpat ka manan ita. Intun kuan. Nauyong kantumanan. Kuma. Kanayo na nasingpat ka. Ha? Misikakit di mat. Siyempre, nasingpetak no natulnog ka. Ngam no nasukir ka, gagangay na no agungetak. Normal iti tao ti makaunget mon, Ray. Sikakit di mat. Manang. Angeli. Di nakawagan ng iti manang kunak lang arudan. Angeli Latan. Okay? Sige. Angeli. At iti cellphone malyaw. Awagam ti anak mo. Ay nawaw. Anyat ibagak ngayro ka. Paumayom dito itapnada kadwam nga agawin. Ay nawaw. Ibagam tao may nakasukunan, malyaw. Ay, agyaman nuwaya-wayaan da ka na nawaw. Wen, basta paumayom dito iti anak mo. Tapno makasiguro at talaga mo't lasaan na nagipulong kadag iti pulis. Ay nawaw. Saan at traidor ti anak ka ka? Nuan niya ti ibagak kwa na. Agtong palday ay nawaw. Taman nung palbilin ti anak ka. Natulnog kanyak day ka. Nasayat nga rod no kasta. Nalaka kayo mat gaya makasarsarita. Pangaasiyo ko mga raod. Tasaan nyo apagaramidan iti dakis ni Monray ay nawaw. Kontra itirik na ti padang palubos kon ni Monray. Ayat ko lang marisot ti problema. No sanda kami nariribukan. Ambam rokaw. Ay nawaw. Injak pulos inarapa ti kastuya klase ti panagbiag. Ti nariribo ka panagbiag. Gapulaeng iti kwarta. Ay nawaw. At lunin nyo man kansaan. Kwarta laeng ti makagapu amin dagitoy ay nawaw. Gapu iti kinarupat kwartayo kini Ariela. Stop! Nagsasao ka kung namadlan asino ka kadalusan o isit kalakay. Agpaisumat ka! Agpaisumat! Ay nawaw. Gapu iti kasto nga inaramid ka. Konsensyak mati kalaban ko. Tung palbiyag akalaban ko ti konsensyak, gapu iti inaramid ko. Ay nawaw. Sana bali malyong, taguli magkanton. Iti mabiit, at that peace of mind mo. Iso a peace be with you, malyong. Agibus ton di parikot mo. You may rest in peace mat araw ka.
Di tabagim ti pang ipagamit ti dayta, malyong. Ha? Hey, Lukaw! Lukaw! Ay, nawaw. Ay, na. Bastos at talaga kita at tao. Ay, nawaw. Napaglanda man nagdakdakis dagita at tao. Ayop ta! Ayop kayaw! Ay, nawaw! Hello, Anaya. Sa dino ti ayan nyo. Kadwam ka dinim unrey. Kaya't kayo ang makasarita iti personal. Ano pa niyang? Agturungak kita iti ayan ni tatang. Ang pang-aasiyo tadiyo ko maibagbagay iti uray asino. Nangro na dagiti pulis. Anyat kaya't mo asawan. Ayan ni Monrey. Tsaka muna na. Ngamin, dinukot na Ma'am Ariela si tatang. Waya-wayaan na ka no. Kasukat ti panangisina ko ni Kindi Monrey. Tsaka mo. Ngam na labit. Nagsublin ni Monrey jay mansyon. Anya. Kumusta nga ro ni tatang mo? Imawag itay. Tugunan ka no itinangipag niyan na kanwana, nana. Awanan bain at talaga dagitay at tao. Sige, nana. Tamang papanin si oras. Basta tibilin ko, nana. Please, kumalang. Para kada tayo lang na ito eh. Naknawan tinagas ang mapasamak ni tatang. Bye. Mabitla ang balasang ko. Awanan. Diyos ko. Anya ka din dagito ang mapaspasamak. Sa dino ti ayan ni Monrey itan. Dito'y timbagan ni tatang alugar. Medyo nasulinak dito alugar. Kan adayo iti syudad. Awan babalay dito eh. Agmay-may sa timakit-kitak abalay dito eh. Itayak pa'y anak katakter dito eh. Awan matlangan timak. Hello, tatang. Ayan yun. Ada akong dito imbagayo a lugar. Anak ko, kita yung tinaipot-putong abalay dito eh. Di color black abalay. Umay ka dito yung anak ko ay nawaw. Apay adi kay pa'y larumuar. Rumuar kayo ata, urayan kayo dito iruar. Basta umay ka dito yan anak ko ay nawaw. Sukunin na dito eh. Sige nga, Rod. Umaya kon, tatang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patalatan. Anaya! Si kakadinday ta anak ko ay nawaw. Wan, tatang. Saan ka no anak kalakday ta ko na ni Rukaw? Lukatamlatan anak ko ay nawaw. Tatang! Tatang! Una yun, tikas talang ayaw. Ayaw da talaga. Ala anak ko ay nawaw. Kartingam timang ukarkar kanyak. Ay nawaw. Tapno makapanautan dito eh. Tapi manaw itay ni Rukaw. Alang nga ro, tatang. Tatang! Kaslada ng itrang kay Trito. Ay nawaw. Yung kakitay na anak ko. Tatang! Saan ang malukat ang Trito? At na nang itrang kay Tirol. Ay nawaw. Apay ngay anak ko. Awanan ba inday jaro ko ah. Try down. Tatang! Kasano ngay ang makaruar tayo dito eh? Nakatrang kamot ng itiruar. Anak ko ay nawaw. Rukaw! Awanan kay Kibain! Traidor ka! Awan pa'y mataktak dramasaw, may nawaw! Rukaw! Traidor ka! Lukatam tiri daw! Ayop ka! Ayop ka, Rukaw! Ay
unay ang pungtot. Amang ano niya pwede mapasamaktan ka. Namaysan nagtilugaw. Pagawanan ng anak ko ay nawaw. Kunak nga may no talaga away-awayan na kaon. Ngam talaga gayam arino kerti ugali da yataw. Kastamot tunda jeng Ariela. Ayop da! Ay nawaw! Tatang, di kayo unay. Tamang ano niya ti mapasama kada kayo. Pagkalma kayo pumalaan. Pangaasiyo tatang. Pagkararag tayo. Tapat yak asaan na tayo abay-bay anti Diyos. Anya pa'y lang tiar aramidang panyang. Agtignay kan. Di mo niya lang alang dayta. Ay, kabagis. Diyak amot aramidag. Ti panunutag. Ala, kuyugan ka. Tamapantay ti police station. Kabagis. Siyak ti makam mo. Basta agtignay kan panyang. Darasam! Oh, Monrey, agsukat kan. Tarumor tayon kada mami. Papanan tayo ka di, Manang Angeli. Di nakawagan iti manang kunak lang arudan. Awagan nak itinagan ko, tagkasartan iti mabiit. Oh, No damagan na katimang kasar kadata, wan, ay ayatek ni Manang Angeli kung kunam tukat nga rudan no madamati kasar. Angeli. Wan, kasta! Kan laglagi pam ti kanayon nga ibaga ni mami kan ka ha? No anya timbaga na, iso lang ti baliksam inton madamati kalaysa. Naawatam? Naawatam, Monrey? Wan Manang. Ay, Angeli. Ala, ingkagdigusan, tagsukat kan. Oh. Angeli. Mabalin nga itantan tapay laang ti kasarta. Ngamin. Matitirik nak. Nasakit ti bagbagi. Nasakit ti ulo. Kan barukong ko. Ay na, nagadulakat ana sakit iti bagimon. Agpampambar ka laeng, day tati ammo. Nasakit a talaga ti barukong ko. Kasla marigatan nak nga agangas. Iso ano mabalin. Saan kumapay nga ita? Please. Itantan tayo kumapay laeng. Tamangan no maulawak no madamati kasar. Anya? Ay, sige, takasaritak ni mami. Ngam no talaga nga itanti ko nana. Awan ti maaramida, Monrey. Amumutan ti ugali ni mami. Agyaman anak ko ay nawaw. Naukarkaran na kaon. Ay, uray ko ma, no adatawa dito eh. Ngamawan mait. Awan tawa to'y silid anang ipupukan da kadata. Ay, nawaw. Tatang. Anaya anak ko, agaligtag ka. At tasimang pat, ni Roko lagi di dayjay. Nulukatan na tiri daw. Pati idag adagos. Takugtaramot adagos ti kinalalaki na huwain. Ay, nawaw. Wan, tatang. Lukatan nanti. Itanap na! Ay, nawaw. Sige, irang kadyoy dato. Batan na kami! Ayop kayo! Ayop kayo, Rokaw! Awan pa'y matagtag drama sa may nawaw! Traidor ka! Awan sirbi mga sarsarita! Ibaton. Damot gayam lang ato'y anak mo, Malyong. Ha? Uway-uwayan na kami, Rokaw! Ayop ka kitay! Di kag tangtangsit, Malyong. Tawan ti pagtangtangsit mo. Imbis ko mga agpakumbaba ka, agpakpakasi ka, barang masyanak paikan ka. Pang-aasim, Rokaw. Waya-wayaan na kami ni ti anak ko. Maasing ako kumamat. Kandi mo kumamat iramraman ti anak ko ah. No daguram kanyak, siyaklaing ti guraim, Rokaw. Di mo iraman ti anak ko ay nawaw. Wan, di ka madalagan. Saan pa'y mat nga itatipan nakasentensya yun? Ah, May tantan pa'y langit sumagmamano nga aldaw. Tanda pa asi kaswan. Kasayat! Oh, panawan ta kayo. Agsingsingput kayo. Agkararag kayo, barang agbaliw pa iti panggandang mika ni Ariela. At waya-wayaan da kayo. Ala, mapantayon! makayon to, di kasto ka naraminin niya, Roko. Ayop ka! Thank you, Malyong.
Ay, anak ko. Ay, nawaw. Kanibusanan dan sa amat tan anak ko. Di kay mapugawan itinamnamat tatang. Ada ni Apo Diyos. Patsik asaan na tayo abaybayan. Isulaangan tinakda pagkamangan tayo ita. Kan sana bali. Tanay ibagak kininanapan niyang timay papan itinaramid na Madam Ariela. Nagsarita kayo kinipanyang ay nawaw. Kawan tatang. Ngamnabit lang ang nasa optimay papan itipan nakadukot yun. Naimbag lagi din anak ko ay nawaw. At dapay nga ron namnamat ha, anaya. Uwain, sapay lang kumatatulungan na tanipanyang. Wan tatang. Iso adi kay unay agdandanag. Pagkalmain nyo lang ang tirik na yun. Imbes nga agpanik tayo. Agkararag tayo kiti, tatang. Masapoy nga tambarak latta. Tapno sana matuloy ti kasarmi kini Manang Angeli. Uray saan na kung nakayat ni Anaya. Tsakmat kayat ati mga saway ti saan ko nga ayatan. Nang runa no kabsat kumat. Uray imbagada saan dak akapamilya. Kasla kabsat latamot ti pangibilbilangak kini Manang Angeli. Apay mamingar aramidan dati kastoy. Munray! Ay nabaraw, nakaligliday ka. Ado nga minti pampanunutat, nanalabling. Munray, Malagip ko gayam timbaga ni Anaya. Kunana, maisagmak kami kano kini Tata Malyong, no saan kami ngagsina. Di na kano kaya't amatay ni Tata Malyong. ha? Ay, apay, ayam ni Malyong ayam, Munray. Jak ngarod ammo, nana. Jak mo't dinamagan. Tanagsangitak ngaminan, idimbaga na ti kasjay kanyak. Anya, ay ala, naisagmak samot ni Malyong. Ay sus, sapay jak makaigam iti silpang. Ay kasanungay amawaga. Ala, kasanungatan ngay. Nana, Ay makapadanag ti kastoy baraw. Ay sus, kayat kung ti pumanaw ditaw. Aglibasak kuman, ngam si ka ngamin ti pampanunutal. Nagsubli ka pa lang amin dito'y baraw. awan mo't ngamin ti amok apapanan. Iswa nagsubliak dito yan Tabalay ko mo't daytoy. Uwan matkit di ay, makapadanag. Ala, aginggat ka ba ulak? Salakniban ka baraw. Hindi ka baybayan. Iso ano ka sa pulang titulong ka. Umasidig ka lang ang kanyakwal. Uwan, nanalabli. May kamunran, tatapapanan ka. Ha? Sa dino, Mang Roko. Kuyugan na, taintagay ayam. Ha? Anya nga ay ayam? Pinaltugan. Kaya't mo? Ha? Isuro ka nga gigamit ipalto. Saan? Mabutengak Mang Roko. Jak amo ti agig gamiti paltog. Isungarod nga isuro ka. Agrobot ka, wen? Nasakit ti ulo. Masadutak pa arumwar. Mayaw awan ti sakit ti ulom na gay ayam ta. Sumurot ka kanya, wen? Masadutak Mang Roko. Sumurot ka kanya, kunap! Ha? Alan! Agrobot kan mo, Nray! Darasap! Rinukan, tiuga di dagicay at tao payag. Sir Samuel. Payag. Pag-aasim. Imbagak magkin kay din. Di na kun awagan iti sir. Pasensya ka na. Ngamday tamot ngamin tinakairwamak nga awag ko kan ka. Ang nukas na di kayat mo. Sige nga rod, Samuel. Talaga nagalas. Di aramid dagitay at tao. Para wirid tapno ikaro na tinagpasulad na.
di ka madalagan. Bakit tinulungak? Tapos matiliwin dagi saya tattao. Dagijay kunam Samuel. Kabsat mo ni Madam Ariela. Uray ka di isok at idarum mo. Kapsat ko gagpaso. Saan ko ang kanunungan di aramidan na. Nuidigit inayayon ang amin ngay bagbagana. Saan itahan? Ay nawaw, Anaya, anak ko. Mabising ka ka din. Wan nga tatang. Ngamawan matlaangan ti mangyag iti kanan tayo. Ay nawaw. Pasensya ka, anak ko. Surya talaga. Ay nawaw. Anya ti ikiddawan nyo iti pamakawan. Katawan matpasol yung kanyak tatang. Ay nawaw. Pasol ko no apay na iramraman ka. Inayaban ka ngamin nga imay ditaw. Ti amok ngamin anak ko. Kat paypay suwendero ko ti panangwaya-waya na kanyak. Ay nawaw. Na may isaan nagdadya tao. Sana ba ni tatang? Tinapatag. Awan dakas ana pasama kada kayo. Nairamraman kan anak ko. Ay nawaw. Pasol ko. Na maatiak adagos kiniro ko ay nawaw. Basol ko talaga. Sorry anak ko. At damot la sa anak ang makaid na. No saan kayo ang makadwa? Iso akay kayat kunti kastoy. Tamakit kita kayo tatang. Anak ko ay nawaw. Kat may sapay apakakonkonsinsyaak. Ni Monrey ay nawaw. Tatang. In sakripisyo yaw ti ayan ayat yaw. Tapno mawaya-waya anak laeng. Ngam saan mat kayam? Kumusta nga tanjaw awer ko ay nawaw? Wan nga rat tatang. Sapay ko mata saan abaybay ang dananapan niyang ni Monay. Sapay ko mata na saya at ikasasaad na ita. Iti sa dinuman nga ayan na. Jay cellphone ko ginakadisto iti abay ti TV. Ay, awan da madam. Kartingak nga laan. Nalipatan da siguro ng dulain. Ala akong nakamuditan. Kasapulak na ito asilpaon. Ay, apay ngamin nga almanin da ultimo cellphone ka. Naimbagata saan da ngayon belang. Ay na, nakaidip ka. Lubat siguro. Ay, inak i-charge it isilig ka. At tayta, na-i-charge ka. Ay na, sapay awan ludnan. Kasanungay nga ta makaawag ak no kastaw. Awan mo't loud. Ina, sapay kumata umawag ni Panyang, wano ni Malyong. At ako mati umawag ka na kwada. Ay sapay kumaapaw. Ay na, adan. Ay, adda umawagan. Ni Panyang. Nangalabang! Ni Mabang Jay. Ay na, nangagnangata ti unit ang cellphone ka. Nangalabang! Kumataman na ito ay! I-cancel ko kailangan tawag ni Panyang. Ay, uwan ma'am! Umayan! Umayan, ma'am Angelay! Anya dyan ang ngag ko? Kaslada na guni a cellphone dito'y silid mo? Ha? Ay, iko ma'am. Hindi ko. Ang mga nutay alarm clock ka. Sigurado ka? Ay, day taman gayam. Day tan sa tinangagyaw, ma'am Angelay. Swerten, tadaawag ko. Hello? Mami? Ay, sus, isarak matlaan dito. Ay, umawag kan Panyang. Darasang pangasim. Umawag ka manoon. Ha? Ay na. Nangagsa ni Panyang. Hello, Panyang! Hello! Hello, lovely.
Kumusta ka, Titan? Apay nga italasong batang tiawag ko kan ka. Kumusta? Ay napanyang, ay nakaalak ti cellphone ka. Ay napanyang, ay kinapture dati cellphone ka. Inlibas ko lang inala, sapay awan load ka. Payam taludan kan to. Ay paspasak ti agsaw, tamangan no agsubli ni Ma'am Angeli di taon. Ay nahan ni Munray, kaya't da nga ipaasawa ki ni Angel ay. Inala dadag iti cellphone may, kan saan da kami aparwaran dito yung mansyon. Nanalabli! Ha? Ano ka tamlay to? Ay sus, ay umayon ni Ma'am Angel ay. Sige, i-off ko to yung cellphone, loadan na ko. Ha, bye. Ay, uwan, Ma'am Angel ay, umayan! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ala, dumsaakan mo, Ray. Ha? Anya lugar da ito Mang Ruko. Paraiso. Ala, dumsaakan, Wen. Wen, Mang Ruko. Ala, sumurot ka kanya. Tamapantay ti Dadya Balay. Makita ang Dadya Balay. Ha? Diyay nangisit a balay? Wen, ala, mapantay dyan. Anyat aramidan tayo diyay nga Mang Ruko. Intangarot agay-ayam. Agay-ayam tayo di palto. At dadwa bilit apaltugam ijay. Ha? Isuro ka nga agigam iti paltog. Isuro ka nga agsirig kan agkalbi. Wen? Wen, Mang Ruko. Mala. Oh my God. Ay, agyaman na. Linudan na ko ni Panyang. Ay, tiksak ada ako sa tayo bagak ti sitwasyon mo ito mansyon. Inalam gayam ti cellphone mo iti abay ti telebisyon Ay, Ma'am Angela, ay. Yag mo day tao. Ay, sus, nang ko na nga alam day ito ngay. Alaom latan adi mo pa'y ipakadabal. Ay, kukwak mat day ta, Ma'am Angela, ay. Cellphone ka? Wan ng pinaritan da ka lang arudan nga ag cellphone dito yung mansyon. Ipilit mo pa'y laang. Ay, Bakbakatan ka na tang kunti ulom. ay, Ma'am. Ha! Di mo maala da ito'y kanya nanalaba. Ay nawaw, anak ko. Awan samot tinamnaman. Talagang samot akan ibusanan tan anak ko. Di kay kumamapukawan itinam na matatang. Pangasiyo. Agkararag tayo. Kanayo nakmet kiting agkararagay nawaw. Ngam talagang samot akas to'y tiwagas ti papatay tan anak ko. Tatang anya kay kadi. Di kay kumakumapoy. Sigod anatibkar kayo. Saan kadi? Anaya, anak ko ay nawaw. Nalaing kayo amang magbaga. Ngam apay itaakas na kayo. Basta patyan tayo ang makaruk at tayong tumat lang ang ito'y tatang. At daasi ti Diyos. Patyak asaan na tayo abaybayan dito. Oh, at to'y tipaltog mo, Ray. Iggamap. Mabutengak Mang Ruko. Basta iggamap. At to'y. Ag-practice ka pa nga umuna dito arupayan. Sa tao mo nagditabalay, Wen? Ha? Hindi taon nagtipangipaltugan tayo ti daytoy? Wen, mala, at to'y. Iggamamon da ito'y apaltog. Oh, kasto ti pa nang igam iti paltog, Wen? Iggamam dito'y. Oh, dita. Kastoy Mang Ruko? Kasta. Ita, kastoy mo ti pa nagsirig, Wen? Tuladong taramidan. Aha. Very good mo na. Nalaing ka. Kastoy mo ti pa nagkalbi.
Di mo pa'y kalkalbitan, wan. Padamdaman ton. Anya nga iti paltugak, Mang Roko? Bilit nga rod. Dua bilit. Balasang kadlakay a bilit. Ngam agsanay ka pa iti sumagmamano a minuto. Samon to iputok no madamdama, wan. Tatang, kaslaad da tao iti ruwan. Ay nawaw. Nadlaw mo mo't kayam day ta anak ka. Kunak no siya klaan tinakadlaw ay nawawa. Kaslaad da nangag ko itay ngagsasao. Ngam awan manan. Uray siya nga rod anak ka. Agrihawak sana. Barang matulungan data dito eh. Saan tatang? Amangan no daro ko dagita. Amangan no ad-adda makapungput da. No aramidan nyo tikas na. Ay nawawa. Urayan tayo latan. No adda sumrag dito'y silid ang nakairakadan tayo. Tatang. Sumragkan mo. Naimas ti turog ti dua bilit. Ha? Anaya? Tata Malyong? Apay ngayon nakarakad na dito eh. Anyot na pasama kadakwada. Munray baraot. Suda ti ibagbagak kang ka dua bilit. Munray. Nawaw. Ha? Isuda ti paltugak, Mang Roko? Wan. Ala. Siri ko man na imbag, wan. Saan? Saan, Mang Roko? Andito ti paltug ma! Monray, saan alatangkan ti ulo? Mabutangag! Manjak! Jakayat! Dita kayon! Monray! Agsupli ka dito! Monray! Nanalabang. Nga. Apay, Ma'am Angelay. Ni Mami, maululaw. Anya? Ay, kumustan? Maululaw nga rod. Ingka kitaan iti silad na. Tulungan! Jak amo ti aramida! Ay, saus itaraytan ay ija ospital, ma'am. Ha? Tano siyak jak amo ti aramida? Sanak matadagtang? Iso nga ipantalaangan ay ija ospital. Tasig sigurada, Ma'am Angelay. O, sige nga rod, tayo saganak ti Logan. Ingka sa kruyan ni Mami, tayo Logan mo iti kotse. Ha? Sa kruyan ka no ni Madam Ariela? Iti kas di akin nalukmag na. Masakroy ko kitain. Kumusta ni Madam, Ma'am Angelay? Ay, naimbaglakit din. Tana itaray adagos dito ospital. Dandanimat gayam nagatake. Anya? Rumarak, inakgatangan dagito in reseta ti doktor nga agas ni Mami. Sigay, mapankan, Ma'am Angelay. Tapno makatumaran ni Madam Ariela. Kasi O, sige. Mabiitak lang. Gundaway kung dito naglibas. Makaamuditan. Kakaiso na ikanak iti gundaway ang makalibas. Orayak pa'y amakadayo basit ni Ma'am Angela sa aktro mo. Ay, panyang! Ay, basta ka nakadagaw! Ay, nabi! Ay, napanyang ay, naglibas ha! Linibasak ni Madam Ariela ay ospital. Nakaturog a pinadawak. Na ospital nga may tadandani na atakay. Kat idirimor ni Ma'am Angelay ay ginundawayak matin at naglibas. Anya, kat ni Monray, ada ka di ija mansyon? Ay, wun pa niyang, aday jay. Ngamrimor da kinirukaw. Ay, jak ambu ano na pananda. Diyos ko. Panyang, pinaritan da kami nga agsilpon ija mansyon. Kansaan da kami aparwaran kini Monray. Ay, nahamom ka day. Pilpilitin da ni Monray ang mangikasarki ni Ma'am Angelay. Anya, oh, talaga ama diday tuyen ang mapaspasa ang maklabli. Sige, sigapay lang aron timang kadwakan ni Samuel. Rumwarak manan. Monray! Yawanan ba ay na Monray? Napanan na nga tayo. Nagpartakmatan ngayon matayo. Awanan dito arubayan ti balay. Madala siguro dahil dyan dito, oy. Imposible ang makaadayo adagos. Monray!
Sa dinutayan mo! Amok nga glimlim ka langit aglawlaw! Rumor ka no sa di naman tinaglimangam! Monre! Di ka madanagahan! Saan ka napilitan ang mga ramit iti ipapaaramid ko kun ka? Basta agpakita ka! Oh, wisit na talaga na jamon, Ray. Tinasayaan, awagak na kiti tao, tatulungan ta ka mang sapol ka ni Monray. Saan ang mabali na makapanaw day dyan? Mami. Ay, naimas pala titurog ni Mami. Di akong isturbuan. Ayan nga taday di bakit labang. Napananangatan. Kung nakasana po mampanaw dito eh. Awanan bain at talaga day jay. Sukir abakat. Ay makangag day jay kanya pintun sumangpat. Talaga pag sasawak iti sana malamlamot ti aso. Ay, sana mabilin day jay abakat. Makapasuron. Ni Mang Rocco. Hello, Mang Rocco. Sa dinutayan mo, ni Mami, na ospital. Umay ka dito'y kasublatan nak nagbantay. Apay, ano ni Mami? Dandanin na atake. Ngam okay yung ti kasasaad na. Okay nga rin no kasta. Sikapay natin makamo ka ni Mami. Ni Monray, at ang kadidya mansyon. Monre, katno da kayo tinagkuyog, saan ka di? No kasta, awan ni mansyon. Awan ata da kayo nga ron tinagkuyog. Tok na panan na nga rutan. Nakalibas ngamin, kadyak amo no sa dino ti tinurong na. Anya? Ha? Basol mo, no saan ang makaawid ni Monre? Anya kamutan? Nagkuna ngamin nga ikuyog mo arumwar. Kakaisuna nagsubli ni mansyon. Inkuyog mo pa ilang ngamin arimwar. Yakmat nga rin namaan nga aramidan na tigas jay. Sa pulom ni Monre, sigurado ang makapungtot ni Mami numamuan na dayta. Madanagan na. Ang mga noon niya ti aramidan na kini Monre. Uwan nga ron, anak ko. Ay, nawaw. Basol ko tayo ito. Isakti poon kan gapo amin dagito ang mapaspasamak kita kadatayaw, anak ko. Ay, nawaw. No saan ka diniktaran amang panaw kin Monre? No saan ako nagbuteng amatay? Saan kayo kumaanay ramraman kin Monre, anak ko? Ay, nawaw. Makunkonsensya. Basol ka? Saan niyo apabasulan ti Bagiyo, tatang? Awan basol yo. Basta basol ko, anak ko. Ay, nawaw. Basol ko. Nadadaki sa mapasamak kin ni Monray. Ay, no may sagmak ti awawir ka. Uray matayak mo tayo. Wain, anak ko. Ay, nawaw. Uray pan kumatayin. Nadadaki sa mapasamak iti awawir ka. Ay, nawaw. Basol ko na ito'y. Ay, no, apay mo't nga may nakasjay ti inaramid ka. Basol ka. Basol ka. Ay, nawaw. Tatang, titik din na saya at nga aramidan tayo. Agkararag tayo. Saan tayo ang mapukawan itinamnama? Tatang, agdaan na ba ag itirwan? Agda tao. Tulungan da kami! Tulong! Ay, nawaw! Tatang, ang mga tao ni Rocco da kita. Ay, uray na. Anyat ambom ngayon no makonsensyada. Kat mawaya-wayaan data dito'y. Ay, nawaw! Ay, tulong! Tulungan da kami dito'y! Tatang. Men, warkaran nyo idan. Ay, pulis! Ay, nawaw! Agyaman na, Sir Pulis! Agyaman kami, apo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, nawaw!
Agyaman kami, Panyang. Ay na, tinulungan da kami. Ay na, kung namin numatay kami. Ay na, wow. Di ka nagsangit, Maryong. Nasaya atin ti kasasaad di o. Wanan bay na talaga nagayat at tao. Ay na, wow. Daro ko kan Ariela ti utak amin dagitoy. Ayop dagayay. Ay na, wow. Idarom ko ida. Wan, di ka madanagan. Ano po nang dagiti pulis dagijat at tao. Iso na laang, tanimon riti pampanunutak itabalyong. Awan kanu ijay mansyon. Dahita nga ron kat Panyang. Ay na, wow. Patayin nakmat ni konsensya. Gapuiti na ita. Basol ko, no at dadaka sa mapasama ni Monray. Ay na, wow. Anyat kayat mo asawan. Ay na, wow. Basta basol ko ti amin. Saan ko man nagsubli di mansyon ni Monray? No saan agapo kanya? Ay na, wow. Nagbutangak nga binamatay. Iswa pinagawid ko di mansyon. Kakastamot ni kayat daro ko kan Ariela. Pinamati nak, ano ba kasublit ni Monray di mansyon? Waya-wayan nak. Ay na, wow. Inalilaw nak. Oh, Diyos ko. Sa dino nga rodan tayan ni Monray ita. Yakam mo, Panyang. Ay na, wow. Tay din kuyog ni Rocco, itinangipak niya na kada kami. Impayagam ni Rocco ti paltog na kankwana. Nakayat ni Rocco, paltugan na kami ni Monray. Naimbag ti maray ni Monray. Yakam mo no sa dino titinurong na. Yakam mo no nakamatan ni Rocco. Ay na, wow. Anya. O sige, pagtitinulungan tayo asapulan ni Monray. Sana bale, adda dagiti otoridad akatulungan tayo. Itidayta. Sigurado kayo? Okay tirik na yun, Mami? Wan, iha. Ay, naimbaglakit din ta na itaray da kayo adagos dito ospital. Tano saan? Amang ano anyan tinapasamak kada kayo. Rumuartan dito'y ospital. Ang awan pa'y laeng nilabang. Buisit mo't na dya babay. Imbaga ka saan aron rumwar? Ngam awanan. Saanan ang nagpakpakita? Awagam. Di namot nga rod sungsung-batan ti awag ko, Mami. Masurunak. Ala, ingka nga rod bayadan ng tibil dito'y ospital. Taagawid tan. Nabayada kon, Mami. Isa mabalin tayong ti rumwar. Nalpasan ti Ne, ada awag yung, Mami. Ni Rocco. Hello, Rocco. Rumwara kon dito ospital. Ariela, delikado ta. Apay? Indarum data dala kay Malyong. Anya? Naispalidan dagiti polis. Anya? Apay anagliway ka, Rocco? Kasano nga ro dayto yan? Anya kamatan? Di ka nagan-anad. Ariela, di nakpabasulan. Pamakumi kumakamang sapsapol iti dayja asamsamantong. Kasano nga ro dayto yan? Awan gaway tan no bilang laeng. Talaga nga awan. Isungag sagana ka. Agpaknita. Anya? Dagasan ka dito ospital itamat laeng. Bye. Hello? Mabit laeng. Oh, apay, Mami. Buisit ti kastoy abiyag. Sinalbag. Awan pa'y nasaya at... Apay yan. Anyat imbaga ni Mang Rocco. Awanan. Delikado kami kan ni Rocco. Iso abilinan ka, iha. Uray anyat mapaspasamak. Saan ka pumampanaw ija mansyon, ha? Kan si kapay lang ti makaamo kadagiti negosyo tayo. Si kalaang ti mabalin apangital ka kadagi jahay. Mami. Masapul nga agpakni kami pailaan ka ni Rocco. Iso nga ulitak. Saan ka pumanaw ija mansyon? Nga urayan niya pa'y ti mapaspasama.
Lalayngan nyo tagsapol. Di kaya pakpakita kanya, aging gaasaan nyo ang may datag ni Monre kanya. Nawatan nyo! Balagan ka, Istong. Sikat idispatsar, no di mo masapulan day jay asamsaman to. Sige, tali. Madamat ipanagmanmaneho. Bye. Oh, anya Rocco. Kumusta? Di kagdanan, tabi nag-up na dyan nga Istong. Binutbutan ko. Imbagak amatay no saan na maaramid ti papaaramid ko kankwana. Anya. Mabutang dahil dyan amatay, Ariela. Isama sigurado kung aramidan na ti amin ang kapaulan na tapno masapulan da dahil dyan amon re. Oh, kat, papanantangarod itaan. Agpaknita pa lang. Delikado ta, nagmarangmang ta dito. Buwisit ngamin dagijay nga agama. Di mo pa'y lang amin pinatay, idi. Intantan mo pa'y lang amin. No saan... Mabalin ka di Ariela, di na kong pabasulan. Ha? Imbes nga pinabasol ta, ang tinulong ta kiti. No kasanod, aramidan ta. Oh, aklunam ngaminan asikat aking basol ito. Ha? Apay nga insardeng mo ti kotse. Talaga kada di naksarda nga napabasulan, Ariela. Ha? No kasta kamatlahan, dumsaag ka na. Magsisala ka na ni tibagbagi na no kasta matlaan. Patay ta. Nakalukatan tiri daw ti kotse. Dumsaag ka na. Sorry, Rocco. Sorry. Ala, pagandar mo ti kotse. Pasensya kan? Naibagaklaan mo't na ichay. Ala, mapantan. Mabisina kon. Ngam awan mat kwartak nga igatang ko iti kanak. Jak mat amon. Nuan niya lugar to'y ayan ko. Jak na puutan ti dadanon ko dito'y. Kapoy ti nakaro abutang ko. Padasak ti dumawat iti kanak iti masungad a pakanan. Mabisina ka talagan. Maulawak pa yan. Gapo iti nakaro abisin ko. Ha? Oh my God. Ha? Ibatanak! Pangipanan nyo kanyak! Lumugan ka. Ibatanak! Pangipanan nyo kanyak! Ibatanak! Naikarga akong dagiti kawas mo dito ipanyang. Agyaman na, Klable. Anya, pa'y nga iti ikargak dito bag. Awanan, husto daytan. Apay, papanamnamin at talaga ayapan niya. Kwa, agbakasyonak pailaan. Kat si Kanti makaamugan ni Samuel Noda ka sa pulam, umasidag ka iti kabagis ko. Wan, panyang. Sige, patuloy akon. Mas dawak la ang Sir Domina daw. Kalaat mo iti panagbakasyon ni Panyang. Itala makapanunot nagbakasyon. Bayam lang ni Panyang. Kaya't na lang tiag-relax. Kasapulan tayo matiag-relax no maminsan, Lovely. Basta no niya tibilin na kan ka, isulatan titong palam. Unsaur. Kat no ada problema, wano kasapulan nyo ditoy. Awagan na klang, ha? Ay, arigla daw, Sir Domina daw. Ala, sumrot ka na, Ariela. Anya aklase ti balay daytoy Rocco. Daan a balay. Sabali ti angot ditoy. Awan pa'y ti kagawaan ditoy. Di kag pili-pili. Dito lang ang taam mo kapag naidanta. Rocco. Noan niya ti adda, iso ti anusan ta, Ariela. Anya metan ti kastoy. Sapay awan ti babalay ditoy. Kinapod nuna. Gayim ko takim balay ditoy. Ngam nabayagan nga inabandonada. Iso adda tapay lang tagnag ditoy. Kat, adda kanan ta ditoy. Adda, ikaw ka di madanagan. Saan ta mabisinan, tadamot kwarta.
Medyo adayo ti paggatangan iti abasto. Ngam sana balit. Roko. Aganos tapay laeng Ariela. Agpalamiis tapay. Agsublitan tumatlang iti syudad. Ngam saan pay lang nga ita. Gapo ta delikado. Talaga ada mami ti linaon dagiti pagiwarna. Kanyus iti telebisyon ita. Ay, delikado da mami itan. Ano po nang dagiti polis? Kasano da ito yan? Adan imay nag-imbestigar dito mansyon. Siguradong adan tuman umayan. Ay, nakabut-butang ti kastoy. Panagrek na pa'y kitin kat kasla. Aada ka na yun ti agpalpaliw iti aglawlaw ti mansyon. Kasla mabutang pa yun arumwar. Sapay agmay sak dito ay. Awan mo tanday di alabli. Awanan bain ngamin day di bakat. Traidor. Ang mga no iso tinagipulong kadagiti pulis. Ngam, kasano ko mga agipulong? Kat saan namat nga mo ti maipapan iti panangdukot da mami kadala kay malyong. Naamuan na nga taday ta? Kat iso tinapan nagipulong kadagiti pulis. Ay, makapadanag ka talagang ti kastoy. Unay mo ito nagito ang mapaspasama. Ni mami. Hello, mami. Hello, Angeli. Kumusta ditan? Mami, ayan yun. Mabutbutang at dito yun. Saan mi payla ang mabalin ti agsubli di ta syudad? Wen, tada kayo tilinaon ti pagiwarnak ita. Wanted kayo. Amok dayta. Iso adito'y kami paylaeng. Anya alugar ti ayan nyo? Jack amo no anya alugar daytoy. Basta na iputputong abalay to'y ayan mi. Awan matatao dito'y. Kasanak a komportable dito'y. Kaultimo pagidaan, nagtangkan. Awan kutsun ti kama, kas kadatugaw dito'y. Ano san yun, mami? Tinapatag, saan kayo amaan ano dita? Wan magkit di, iha. Kat, ni Monray, sa dino itanti ayan na? Tsaka mo, ngam binilin ni Rocco dagiti tao na. Madaman ti panang sapsapul dakan ko na. Nakabutbutangan ti kastoy ang mapaspasamak, mami. Amangan no mairaman ak ama ibalod. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.